anje wanje ingo dutambe nzenze ingo dutambe nzenze hariya hirya kwa Mutama ndasiga umwana w'umutima arankunda ndamukunda turakundana ndamwemera naco nzokwima ico nafita anje wanje ingo dutambe nzenze yo kara frere urazobaza pasi mumbuga fata taxi ndare gwese ndamukoreye nubwo sirabuka kandi no urumva gushike yonde ntane bihodi cewe cewa uriya nore ivyo munasi vyo bonanda huma nubwo sirabukaka nashiyo mutwe wanje shura amaso yiwanje shura ubwenge bw'iwanje arabace n'amadesa aranekira amadesa dangeru Kirikou turasa urazavye baratembera aba umugabo erega umugabo ahimba amazi ayivomeye umugabo reka ntahaganire tupasi yesu najuwa usanga aragiye nyene akanyarukira mere sindabimenye nishoke none ko dusagara fire wo civuga gute none Yes nikaze nshuti mukunzi bigano bicana ko The Real TV Show ndadagwe mwaramutse canke mwiriwe bivanye nawe hereye muri kano kanya uri kurakurikirana isanamu ryacu nko kuri kurabibona rero nko nabikwemereye nuko nzanda kuzanira bamwe mu batumire bagiye batandukanye bivanye n'ivyo bakora bigiye bitandukanye tugenda turahura navyo urabizi yuko abantu tuba muri tag life tugenda turahura n'ibigiye bitandukanye ndetse n'abagiye batandukanye ugasanga peut-être turafise ikintu twoyaga soit tukiga canke tugatwenga bivanye no mutumire wacu rero nko kuri kurabibona ndi kumwe n'umwe mu bantu bamenywe cyane ku ma TV online agiye atandukanye nka muto wa Kirikou ariko bamwita Shashike abandi bakamwita Madesa abandi bakamwita Soza kicwa nomwe mu apiti ubone yuko bazwi cyane muri zone ya Kanyosha nkundira ndaguhe ikaze rero utarakora subscribe banze ukore subscribe peut-être video yikuye muri group canke link yikuye muri group canke handi hagiye atandukanye rongikwe no mugenzi utarakora sabone canke subscribe cyo bikora kugira ngo tubandanye tubana mu muryango wagutse Shashike canke Amadesa ni ikaze cyane safu meze neza cemeze fresh yegereze micro ya jemeze fresh ndakunda gusenga size ko nosa ko muvyo nkora vyose je manza gusenga kwe ugomba gusenga nta kibazo nuko musenge murya mutita twese uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe udivye kujya bidukwiriye umunsi ubone umunsi tuzopfa amen man ndasengeye abari mu ngorane abari mu munyororo abari mu gahinda abatarose cyo bafungura mana uruga amasugi wacu n'ugwimana sharadini ya Mungu wa brakadi amen. Asante sana usenze mu ndimi nyinshi vyose ubwo nabacanze n'abamezima banyumviriza umva bisaho hose nkinere hose kuko ndi numa yo mwishamba sosa kishwa sosa kuwaza Madesa danger so kimasa una intervention harimo ngo intervention ni ya Yesu acha ni ya Yesu yako ntobesha Shashike canke Amadesa umuntu ashobora kuba kubonye ubwa mbere peut-être yakwitiranije na Kirikou nka kwa kundi babana bo muri primaire baguhamagaye ngo Kirikou Shashike ninde yitwa ndamazina yiwe yo kuri yavukiye Shashike je bagita ntawe yankira jereme kugira bagita ntawe yankira papa wanje yaramaze kwitaba Imana kandi je papa wanje sinigeze ndamubona bace papa wanje rashabwa ati uyu mwana ni ntawe yankira umva ntawe yankira ivyo Imana ikora papa kandi papa yari yitavye Imana amacara kwitize oya yaragwaye mugo yarabona ta ikomba ndi murabona sinzorangi komba yamwisha yego ni komba mwisha ashabwa ati uyu mwana rero mvyaye intare mvyaye reka ndayite ntawe yankira niyo mama yanacenza ngaha kwisi ari gusoza kishwa ari gupasa wakishwa ucuriberaho tu candiberaho nkakanuma ko mwishamba ivuka nimba atari banga Shashike jewe mvuka nga muri Bujumbura rirare ngahi Mutambo izina Shashike ryaje gute izina Shashike ryavuye muri ville ndandaza amashashe akuntu hamagara ngo shashe ngo zani shashe nkaca ngenda fasa kaca ndabayishashe nkaca ngafise ingabirano yiwanje cyane kwa Shashike ingabirano n'ufisi yatumye yitwa Shashike yari yahi nyuma yo kuba ingabirano nari fise ikundiro sana mu bantu abantu barankunda sana muri ville bambonye abantu ko cende umwisikirwa ko ceko ntiba cese nibagara frere ceshora umutwe nkaje ngufutse wanje kwera vrema amaheruka ciye abikaye munda ntagisuma ntabambuzi nagara frere wiririye amafaranga ukabika munda ntagisuma gishikaho je nkeneye kubaka umubiri niwo mugambi fise wo kubaka umubiri wo kurya amahera we nawe ufise umugambi wawe gashagara frere si wo kurya neza
no kuba mfise ico Maria bandi endo fresh n'umuntu akazovuga ati kwirya muntu arangiriye amateka endo fresh nkawe n'amateka kubahise kuri TV wawe ukampa umwanya ega frere n'Imana avuze ati muzokundane wavuze ko bari bakwita shashi ariko kugira hacaje ko kantu ka shashi K wakise kubera shashi K n'umucamara witwa Noble Innocent niwe yakayisha shashi K Madesa umwana w'ukiyaga n'abana bakeye kandi no kuvuga muri freestyle ni kawaida shashi K kuririmba ni gwawe nivyo wanje birazwi na comedy ni wanje agora abana je ravese n'uwundi mupeti bitwa Chapa awe abanga kuri garage nka kujya gatatu umugabo n'umupeti arenze je ngambere kuva nabona ngambere mu Kanyosha nta muntu mbere ashoboye nk'umupeti nanifise umudemu naho twakorana bacha mutera inda n'ubundi mukiro nubona ko nifise umubabaro shagara frere umubabaro ego iyo uyisigura umubabaro umubabaro twarahomvye kwe n'umupeteraho itwawe kwe n'umupeta keruze sana ndamwemera kwe na hari respect sana sanza sa shashike ntagiye ntabanje kurandira urabizi uri umupeti nzi ariko akenshi nakunda kubona bagukoresha ibiganiro bamwe akakwita Kirikou abandi bakakwita amazina batandukanye ariko abenshi barakuzi nka Chapna nka Amadesa nimwe mu mazina nagenda abona abantu bagiye barakwitaho twaciye urabona yuko umenga abantu benshi barakuzi kandi bifuza kukuramutsa abana nabo batoyi bakwise Kirikou ariko urazwi cyane nka bamwe mu bapeti nka yabaga baba jeune batararongora canke batarubaka inzabo nk'umunsi wo kuwa gatandatu canke samedi usanga uri kurafasha vya bikorwa bita byo gukora isuku muhira no kumesa ukabihembegwa abenshi mbere ugasanga bariko baravuga ati jya mpeti no mwizigigwa umusigiye inzu usanga bimeze neza mbere uranafungura wavuye gute mu mashashi ko ariko wagiye muri ako kazi karakubeshejeho by'ukuri zishiye ko byakenze nakora ikiboyi ikiboyi kaguma bangaye ikintu je nahebeye ikiboyi banyagirize ko n'igisafuriye nico kintu cambabaje nako nari fisi izina cambuga ati rero ko nzi kumesura reka nze rero ndigakumesa niho vyavuye kugusigira inzu hama bakazorashira ko kajya kantu ngo ujya mu peti ntiyiba jewe kara frere urazobaza pasuma mbwa fata taxi ndare gwese namukoreye pasi yego pasi naramukoreye kweri hari ryari ngo mukoreye abahe muri 2019 yari hanze twabana n'umugore wewe wumva ubu niterukanye kare sinari gomba umustar sasa nago ntangore kuvuma sana narenzwe mbwa ariko sinago mpumagana nkiri mu underground ubu warahumye byara n'ubugesira buka kandi no urumva gushike yonde ntane bihodi cewe ni cewa uri yanore ivyo munasi vyo bonanda huma n'ubugesira bukaka nashiyo mutwe wanje shura amaso yiwanje shura ubwenge bw'iwanje arabace n'amadesa aranekira amadesa dangerous bombokra izina amadesa ryavuye hereye izina amadesa yo ryapfuye kure nari numva inzara ari mu magufa mu musoko uri kuri acha shagara frere umutibangane guhora ndi mugisyo numva inzara iri kiranja iza kudiraga mu mamara ngo pesho tu frite mama mabuje twamaca nabiri aratunyima aciye ndumva ati kuba kustafisa na desa kwe tirimenyoro y'icamaso kwe so muracenzana umunyororo w'icamaso nturahera hama naguciriyemo kwarabana n'umupeteraho yitwa awi tukana makomedi sasa bashi batwiba bamaze kutwiba fise telefone ingufu zaciye zigiye nagara frenga ntupfe kubona je ndiko navuga namenye no kugara ko nk'umugabo arazi umugabo gapfa kwana komba mwishi baratwiba uwo mucama ava mu Kayanza bamwita bucumi apfa hari mu Kayanza matongo kwa B-FACE yego imato acarabiba yaciatwiba ni safuriya garafuri ikintu cambabaje nisafuriya bimwe bakwagiriza ko wivye nisafuriya nisafuriya waciya yinyiba ubu nza kujya muri restaurant simpaga inzara iri musokoro mu magufa itembera umubiri wose urumva ni shoke kweli n'ukuri kw'Imana yego Desa rero wari kuravuga arivye bakwagirije kwibanako baragusigira kakazi urakora urapambana ibijanye n'ubuzima avuze ko inzara iri mu misoko Desa narigeze kumva yuko mu biganiro wagiye urakora shaka kuguhuza na Kirikou canke ibi nibi bivanye nuko bakwita Kirikou nane vy'ukuri ko bakunda kwandika ngo mwene wabona Kirikou hari icyo upfana na Kirikou kumengo upfa ngaho muri rirare nkuko bituyagi ariko Kirikou akava ingota Kirikou turasa urazavye baratembera
aba umugabo erega umugabo ahimba amazi ayivomeye umugabo reka ntahaganire tupasi yesu najua usanga yaragiye nyene akanyarukira mere sindabimenye nishoke none ko dusagara firo wo civuga gute none uramaze kugira amahirwe yo guhura na Kirikou uramaze kugira amahirwe yo guhura na Kirikou jewe turamaze guhwana mugo urumva Kirikou nawe n'umuntu w'umurasa ndamwemera sana mugo twahuye kera mutari gapfume nk'ubu ubu numva ubu kuko urabona kari ku mwanya ariko ntivyakunze ko utakivugana n'ubu ntivyakunze urumva wifuza kuzohura na Kirikou mukidondorana ego nkamubaza vyinshi kweri kamubaza yuko ata pero wawe ntiyo bayaragiye yamurira rega hari usanga ari umurobero ugasanga ari yagiye muri ya ntambara hari yamurira ugasanga araciye biba urafisa muvukana cewe ndafisa abo tuvukana turi batanu mama aracariho mugo umubibi ntaco mfite ndamufasha bintera n'agahinda kabuze double J imbaburi guma imanitse umva niyamenyororo ndetse none nk'ibi byo kwiba bakwagirije atani byo wakoze beca barabigukubitana wa mujama yitwa Chapa kwiba wibaza yuko vyavuye ako kantu bucumi yakoze wibaza yuko kwiba umuntu wa mbere yivye mugo nivye kavuye akantu ko kwiba ndamutahura kwiba vyavuye kwa Yesu we n'umusumari bashiye mwiba umusumari cyo kintu cyagiye mubabaza nubona ko aciye mubamba nkuko karafrere ubona byobona bashiye mubamba nkuko ujye musumari ne waciye ugenda he cece mani umvira karafrere waciye ugenda he nagira bamuhamvye kujya kubera igiti cyari kimwe urazi umusumari ko wapima desa munini mukari acha shakensi mutibangani guhora Yesu simambo tiragaruka yogaruka ngaha uda wenyene yamuhaye ububitsi yibatsa ngo n'urukundo nimambo ngaha no ngaha kwitse wana bademu baguhendesha ngo sheri anakunda pitso acha abagomba kukwiba muratwica abakoga muratwica mukaduha sida acha bose bantwara imisari oya ririmba ari fresh ni kubombokra Jefferson ndirimbo je nkunda sana iyo nguha umwanya aho nkina wari kubona katari heza twarirutse nibirenge birashuha komba mwisho nari totomoya komba mayisha nari totomoya bombokra sinkijya abana kubera stressa chashageze utre ubusuma bwahereye ku musaraba nisoke ubusuma bwahereye ku musaraba yego bwahereye ku musaraba okay kakujya musumari wibwe n'abantu avuga imitima iragoye uratse kumba bere mu ijuru honyene Yesu wenyine bati ngaho mw'abantu muri kwisi wa muntu mubi akorokanye ishavu gishi nimpamvu dosanga abantu biyambiza bagira nte urabona garafure uzora abantu bashwanya ngo ni satani abantu umugore n'umugabo bashwanya ngo ni satani ko ibereye mu munyororo yifitisha bashise ngaha ku isi sico mwana nimvira garafure base barambabari Shashkewe kubwa uvuga ati niko baba bameze twe nibareke kumubesha niko bameze je nakunda abantu kiri mu mutima yabo ntashonze tuvuga abandi kari babi nako turabikubarusha urazi yuko uravuga umuntu ngo ni mubi mujya ngo umuntu ni mubi awi boy kango Chapa ni mubi cyahe ngo arane ni mubi ariko umutima utira vye kuvuga abantu umutima wawe nawe umeze gute sima mwashembwa tuvuga abandi kari babi nako turabikubarusha sha acha sha soza kichwa zagupasua kichwa Afrika ni shoke garafrere n'umutwe urameneka uzora cyo mbyuka mu gatondo nkaza kwicara kuri kaburimbi kana ukuntu abantu biruka aba mama abana aba papa bakutse kukimbia kilomita ko ntibone na bona boy ko acha biririmba kilomita nawe nakubali papalani none weje numvise mistari kaza ariko nturashobora gusora indirimbo jewe wowe kwifuza kugufasha yo bakotse no kuri kwimana cyo garafrere indirimbo zingana gute zanditse nivyo mano sinanabimena kubisha bofise no mena nkazanjagura umva utabugiye kumena ivyuma by'abantu oya kimisa ndi guhuma nyene nkabereka ko ari A na B Hongi ndirimbo anje abantu barasara yiririmbye abademu baci basaraye anje mvuga gute
anje wanje ingo dutambe nzenzenze nzenzenze ingo dutambe nzenzenze hariya hirya kwa Mutama ndaziga umwana w'umutima arankunda ndamukunda turakundana ndamwemera naco nzokwima ico nafita anje wanje ingo dutambe nzenzenze unaisikia guys ana Kirikou yaciye akubitamwe ivesi oya Kirikou aza marapo R&B yaciye akubitamwe ivesi ya rap ni fresh ngo urumva ni nka satupi nuko baze baramurekera prawutse baramuvangira kandi kuvangira karero umuntu tuvuga kese nuko tuvugisha ukuri nukuri satupi nukuri novyo vyiwe umugani mani yo ngo nakunze bamunjanye kure n'umwana yarahoha imiryango nayikadutanya muko hari indirimbo je nkunda ngo twapfuye agakosa gato uragakomeza uragatumbereza ku mubabaro nashimwe ati umustar kwe n'uwa mbere kwe bamureke egasatibi bagatumbereza nukuri satubi yubahwe kweri yagatumberetse mu mubabaro soke ni soke umashoke kweri nukuri ago mu mubabaro neza akazana n'umutima ngo ba nayumvise ka frere narize imisi 5 je nari niyumviye kuzoha akantu agashimwe satupi naco fise ngo nzotuma namushirima waka message rari agukurikirana yari muri Tanzania jewe ka frere aho satupi kweri je nzokuzanira imihu ico fise bose no kubwira ngo ndaguha ivyo ntafise je nzokuzanira ihando y'imihu yose uyihabura uyishire mu ndameta hadasikane gisuma yego hama na Kirikou na wenda mufitiye ikintu kinini nzomuha wifuza guhura na Kirikou muhe surprise ya yego kandi ukora na interview kandi utizokora turi kumwe yego tizokora turi kumwe turi batatu reka twizere ko Kirikou azotwumva canke azobona video yawe hama kugira ngo azoguha umwanya umuha na yage unamubaze cya kibazo cyuko yaragwanye komba mwishi urazarane ngamukanyosha ko babana sana ngamukanyosha kugira havumire niso niso zakimasa na televasiyo hagana mutima nobone yaravuye mu makomedi bagubaho umwanya abantu utsenya bagasore nabo bariko baravuruga mutima nawe baguma bamupana mugwana mutima kwaga yavuze ati jewe kweri oya kandi abanyaruko yatabihodiho ndashenda mwemera mutima murundi ntari bigiwe cyenda kunda umuntu akora grafika nibinebwe nibakora nibatsibira ko bakora mu mboko mu mpunzi barabona Kirikou yipfumiye ngwariko ntivyakunze bakasha batangura kugimisa y'abana baponopono hari kera cyangwa batangura kuri mu vyandimo zakera nini n'ujya mu petarashusha afise amarasha shusha nico gihe ciwe reka baturire hashi hahiye yego wowe rero kubwa uvuga ati Kirikou reka ahume kuko abivuje kumugirira nabi ngo agume hasi nivyakunze nuba aracari ku mwanya Achari yifutse kuzotugura telefone nawe n'umucamara utukera bakomedi twawe icapa boy mugari ko ntivyakunze ntivyakunze ubwo nazi bizoshoboka kubwo saski tubere nk'abaje ku musozo rero uwo kwifuza kugufasha ko numvise yuko vuba cyane uri kurifuza kuronka telefone hama utangure gukina comedy kuko inyuma yo kuririmbura umukomedie kandi twibutsa n'abantu yuko abifuza kugukenera kugira zura bakorera bya bikorwa by'isuko nk'abajene batararonka bafasha kubikora kandi mu bwizigirwa ntangere kuko ni kimwe mu bintu nabonye abantu bagushingira intahe ariko kandi bakagukunda kubera ko usanga utwenza sometimes usanga uri korana n'abaririmbira bikagenda neza cyane isi yarabonetse aka video ka trendinze kuri za Instagram uri kurakora ga publicity ku ma Rolex ubu basigaye hari ku masosi kwa Mutima bimeze gute ucitibwaye na Mutima umeze gute reka Mutima arazubwira cyanyemere yarabonye ko nahe by'inzoga ubundi umuntu ndi seriye ntabo yuwaye nkeneye yacabwa ati amadesa kwera nkuga ndabukubita ka publicity wo kwa Mutima uduganye ngaho kuri King Star ukaduga hajya ukasoko kwa Awi Boy barabana nawe n'umupete wanze Awi Boy kacapa ucobona ku Rolex ibintu bihabura isoso uyiriye abademu bo barasara bo ngo batariye soso niso acha shagara frere ni shoke cyuraje hicimwe cya gipara ndagashagara frere yari uvuze ko hevye inzogo bure we waragize icense mbi kike zaje warahevye yego namwe mahotsa nakenda namvura gara frere niko nireka imana mubabaro nkamvura ku murangwe mugacu ujyahuzagara nyinshi twamunze dutariye niko ndereka imana mubabaro icungu ku musye wa dari nashavuye
ariko bunashimira Imana niza aravuze ngo arankorera arufise ne amateka muga no mbona urufise oyo ko kwari urupara hari urupara hose namushatsi wari ugaje kubita ko ne mu mutwe tini yasigura ni ne nkuru uri muri ne nkuru ati ne wacakiwe mu minyororo kugira uyikuremo ubona umumesha kugira ukiwane ku maboko muga no ufise umubabaro ubutazi umutawunyako acha shagensa ubutazi umuti umunyoro w'icamaso umunyoro w'icamaso ni shoki ubu naho inyuma hariyo reka Imana igikore mu gihe cyayo wayibonye girlfriend ngira baraza kamera baraza kudufasha kuyitwika akanakora kabana naka icese imbere imikoshi inyuma urakabona icese imbere imikoshi inyuma aha ni icese imbere imikoshi inyuma wose unakabona papa umubabaro umugisha umunyoro w'icamaso wabese ko badushiramo ariko ntivyakunze nk'ubu nkaje mbamerewe nk'ibishanete bimeze fresh nyisura si wanje girlfriend harakana gasura gashasha karahantu nire tu karindiriye amahera karindiriye amafaranga uzorajya amasura y'abamutima canke y'abakiriko canke y'abafizo kera ukuntu basa canke bakondebo canke badamondi iminwe yangana kudanonye muko nabubu kuswa kabafise acha shagara fre turoreye byinshi byo turoreye habaroreye urupfu hararoreye amafaranga hari nabaroreye gukizwa abahungiye mu jipo boniso uwahungiye mu jipo upfuye uza gukizwa harabarindiriye Yesu nabaroreye urupfu bose niko turoreye ega nabaroreye urupfu bose bararindiriye umuzo wa Yesu twese turoreye urupfu nabaroreye amafaranga ikintu cyambere baroreye n'amafaranga garafuru yafise badese usabika Imana mu bisanzwe cyo saba Imana ifashe ibana kubaho neza n'abantu yego nimere fresh y'amafaranga ndabike mu ndamudashikana igisuma yego cyo umugambi Jeffis no kujya amafaranga ifata neza no gukora neza nimba mugenzi wanje twahwanye nkamufasha nimba gowe nkamufasha mutahura nkamugagaza nkamushira mu birato ukamukura muri ne ukamushira mu birato yego nkamukura muri ne nkamushira mu birato nakubari nawe nakubari shapa jema desa je nibaze yuko twece dusaba abantu ko bagufasha ariko wavuze yuko bucumi ni w'imatongo wavuze ko ari mu karere kwa B-FACE yabivye ku buryo atabasigiye n'isafuriya ubusikenza kujya mu restaurant kumvise naho usoma bwahereye yuko wamumenije yivye umusumari bwahereye kwa Yesu rero reka dusaba abantu yuko boza gutangura kubashigikira kuko mu minsi iri imbere Imana ibahezagiye wavuze yuko ugomba gukina amakomedi kandi no gukora amatelefone ese ndavyizera cyo ko jenzo za ku mwanya uzocegwa nta mahirwe kwihanganira nta mahirwe kuvuga kwizera akabuze sha mugora na D1 sumufana wanje no kuri D1 sindamwemera mugabo yarandirimba indirimbo imwe ihabura kw'Imana naritse imisi 5 ivuga gute fise ubwoba kubuzima kuce mu naragyumviye girlfriend nace girlfriend afise ubwoba no kuri ucurira imisi biri kubera D1 5 D1 yaranyuma cyo ndirimba kure kubesha nibibi fise ubwoba D1 yatumye urira imisi 5 kuko iyo ndirimbo ego arakerebutse kwe nahari kweri ziyo ndirimbo ntazi ndirimbo je nkunda ziwe nuko je ndo ndirimbo narayikunze yiwe kweri reka twizerere yuko abantu bagiye kuzora kubona kenshi cyane muri cya gisata cyawe cya comedy hama tunizere yuko bazogufasha kugira ngo uririmbe wavuze ko ata telefone kuko kwifuza gufasha amadesa arashobora guca kuri Facebook Alan the Real akatwandikira ba Instagram hama hari kwinomero kugira ngo cyo tuganira uko twofasha amadesa hama ubutumwa buzoza burashikira amadesa nibaza yuko bazobibona uzoza imbere ya kamera uvuga ubutumwa bwagushikiye n'ingene bumaze hama ushime kugira ngo abantu bavyumve canke ukavugana n'uwagushimye kugushigikira naguciriye je nk'umuntu azomfasha n'ibihumbi 10 je nukuri nzomutapo kwezi kose muri interview nzokoma namuheje mu izina giwe nukuri kw'Imana je nk'umuntu azongura telefone nzokoma nawe utapa misi mu kiganiro niwo muntu nzotangura kuvuga yego nagushimire cyane asante sana papa twizere yuko nacagisabo wasaba kiriko azokumva kugira ngo nzohure Kirikou wenyene abadias yego ryahandi nari mwemereye nzoriha mutiwe sare bavyumva nzori mpakuri sare Imana cyari mushikanira tikivuye ku mutima yego navye puza we tukayaga yego sha na wewe sha papa
Yeah, anje wanje ingo dutambe nze ingo dutambe nze hariya hirya kwa mutama ndasiga umwana w'umutima arankunda ndamukunda turakundana ndamwemera naco nzokwima ico nafita anje wanje ingo dutambe nze. Yeah, it's your boy Shashkete sa boy so sakishwa sakupasua kishwa Afrika shoke danger so sakimasona intervasio uratsomaso akorotse ntabufasha urumva ni so sakimasona intervasio mu kintu ciza bombokra sinkijya kubera stress.